IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Saan laang nga iti panagdalos kan panang taripato karay iti pasilidad dati na ipang pangruna. Iti muna nga aldaw ti Brigada Eskwela 2026 nuked di Naitandudo pa iti importansya ti Panagbasa. Inbatad ni Ilocos Norte Schools Division Superintendent Attorney Donato Balderas kasapulan ang maisagana dagiti agad-adal sakbay asumrek dagito iti pagadalana. Gapo iti daytoy nagbalin a paset ti Brigada ti pannakaisayang kat ti reading program. Tapno ti kastakat maipaayan oras dagiti agad-adal asaan unay makabasa. Tinayin pasaspay apo daytoy Brigada tayo ket di importance ti reading. Isong imbaga tay tatay nga ti Brigada iket dapat maisayang kat tapno mai-explain kadagiti stakeholders nga ti annungan ti amin umili ket mapasaya at iti educational efforts iti maysang eskwela. Kung tayo, it takes a village to educate a child. Kaya nasauan pagdadagupan ti amin umili ti panangpaadal kadagiti ubing. Kabayatan na naiwayat ti Brigada Eskwela kick-off iti ili ti Kurimaw adinarayan dagiti agdudumang ahensya ti gobyerno ken dagiti volunteer. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.